viniste hasta aquí para obtener el favor de los Cavendish. Al parecer llegaste aquí sin ser invitada, por lo que no eres bienvenida. ¿Cómo dijo? Ako es una bruja muy capaz. No dejaré que trates a mi invitada de forma tan descortés. Vamos. Oye, Diana. No jales tan Señorita, fuerte que me espere. duele. Por favor, Diana. ¿Por qué tienes actitud tan vanidosa? Es 3 veces más vanidosa.